busnes neu wir sydd yn cynnig dan teithion a digon o faldod yn hanefeiliad arwyr. Mae'r rhan fwyaf ohonyn ni'n eog o sboilion anifeiliad anwes o bryd i'w gilydd, ond diolch i gwmni Pupcakes gallwn gynnig dan teithion sy'n edrych yn hyfryd ond yn gwbl iachus. Pupcakes ydi enw mentor newydd Sharon Scott ac Emma o Berffordd Gerwydd Grig. A heddiw maen nhw wedi teithio i ganolfan achub anifeiliad yn Rhelogan i ddangos eu cynnyrch. A Sharon wedi ddechrau'r cwmni a wedi lawnsio bydd wythnos yn ôl, ond mae wedi bod yn edrych i fewn i'r busnes ers dros dwy flynedd. A mae'r hogan fach Emma sydd wedi dechrau ei gyd eisiau gwneud cracan i George y ci. Ac wnaeth ei edrych i fewn i be oedd o dda, be oedd ddim y dda i gŵn. Mae wedi mynd dwan, mae wedi dechrau cynhyddu bob wythnos ers mae wedi dechrau. Wel, mae gan y cwmni Pupcakes, do'n i'n faint o hala fanteision o gacenna bach i gacenna pen blwydd i fisgedi i lollipops. So mae'r rhai o'r cwn yma yn y ganolfan yn edrych ymlaen yn fawr i gael trio chydig ar y danteision yma. Mae'n gwneud cupcakes, gingerbread men, ond mae'n gwneud be bynnag da chi eisiau, mi wneud i wneud nhw i'r cwn, a mae'r gyd yn naturiol. Be maen nhw'n rhoi fewn yn yr bwyd, os oedd hi'n llawer o siwgr, mae bob dim yn naturiol. Mae'r gyd yn beth oedd ni fita, mae o'n beth sy'n dda i'r cwn. A wrth gwrs, mae hynny'n bwysig iawn i'r cwn, da ni'n cadw mama. I wneud siwr bod nhw'n cael ei edrych ar ei hol, bod yn cael ei bwydo'n iawn. Daisy! Un oedd yn edrych ymlaen i gael gafel ar y danteision yma oedd Daisy, ci bach Sarah Manchip, Miss Cymru 2011. Mae Sarah wrth ei bodd ag anifeiliad a bysau'n rhoi y byd i blesio Daisy. Fi'n credu bod e'n syniad ffantastig, achos i bobl fel fi, chyma sydd yn caru anifeiliaid a chyma yn sbwylo ci fi. Chyma, mae'n nigger i blas bob berson, ond mae fe'n neis i'r perchennog i prynu nhw i nhw, achos fi'n prynu yn regio'n i Daisy, chyma, am ei pen blwydd a carden a banas lan, chyma, o fi'n credu. Ond fi'n credu, ie, dyn ni'n gwerthfawrogi fe yn fwy na nhw, ond chyma, mae pob ci'n lyco treats na gyda nhw. Mae sut mae'r ci'n edrych yn bwysig i'w perchnogion